Bersama GD Production featuring Aca Nur. Teteh, ayo teteh. Tidak ada 1, 2, 3. Wis cukup sepisan kepengalaman duwe temenan duda roban. Teteh, ayo ayo, ayo ke sini, sini dong. Duda Araban. Ayo Bu Hadi, satu tembang terakhir sebelum ada Mang Iting nyanyi. Buat temenan janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohong. Woo! Mana? Oh, di handap. Ayo beres. No. Hup. Bu RW, ayo Bu RW mana? Lagi rame durung cegah, jadi arep pilih tulang. Tapi bareng wis nikah, malah sun ditinggal lunga. Hey! Lagi-lagi rame durung cegah, jadi arep pilih. Tapi bareng wis nikah, malah sun ditinggal lunga. Kakang balik maning kalau rabine Joget. Aduh dah Araban. Mah, ini Bu RW. 1, 2, 3. Wis cukup sepisan ke pengalaman, seduek demenan duda Araban. Akhirkan, akhirkan ya. Hey, akhirkan. Oh. Tolong. Goyang itu. Awurkan, sok. Siap. Awurkan lain. Lagi rabi durung cegah, jadi arep pilih kula. Tapi bareng wis nikah, malah sun ditinggal lunga. Wow, tolong. Tolong. Lagi rabi durung cegah, jadi arep pilih. Mana ya? Mana? Oh, oh. Baik. Duda Araban. Wis cukup sepisan ke pengalaman, seduek deh. Asik. Mang Apin, ayo Mang Apin. Goyangkan awurkan ya. Kita awurkan lagi gitu. Mana? Lagi rabi durung tapi bareng wis nikah, malah sun ditinggal lunga. Bos Asep, Bos. Oh, Bos Asep. Oh, Bos Asep. Ya. Lagi rabi durung tekan, jare arep pilih kula. Tapi bareng wis nikah, malah sun ditinggal lunga. Kakang balik maning kalau rabine. Wey. Terima kasih. Aman ayo. Mana? Bos Rio. Oh, itu Bos Rio. Bos Rio. Bos Rio. Wis cukup sepisan ke pengalaman, Bos Rio. Kita langsung Bos Rio, owner dari sebelah. Bos Rio. Oh, Bos Rio. Oh, Bos Rio. Oh, Bos Rio. Ah, kan dia kan Bos apa? Rio. Asik, Bos Rio. Aduh, mantap. Boleh. Bagus. Iya, beres. Iya, ya, ya, ya. Nun. Nuhun, Bos Rio. Kemana? Kemana? Sadenya. Khawatir pekahar. Ulang, ulang, ulang. Laki abi durung etika, jadi arep milik kuno. Bang Iti kan dia, Bang Iti. Tapi sekarang langsung di tengah. Bang Iti kayak duit, duit. Lagi rame. Lagi milik Umi. Umi. Tapi bareng wis tekan malah Kokak balik. Udah sungguh. Hujan itu. Eh, kotak loba. Boga pisan loba pengalaman Sudah harapan. Berat. Kalau hayang izin. Haus. Umi, Umi ya, Umi. Lagi Nabi durung etika. Bang Ayek, aya Bang Ayek. Dari arep milik kuna. Tapi baru duwi sekarang walau sedih. Lagi Nabi durung etika. Umi. Tapi baru duwi sekarang. Kalau asup berarti siapa? Coba balik balik kalau Nabi. Iya. Ah. Umi dan Abi. One, two, three. Wis cukup sepisan oga pengalaman. Teu duwe demenan nu harapan. Wow. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Aduh, ya Allah, ieu nikot kalau bagi euceu.